Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom, selamat hari Minggu kita sudah Kurian itu hatta ala neng pukota ma parminggota di sadarion taparadi marohado pikirata martang yang nahohom mahita di bagasarohat tabi. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 125 ayat sada rodi ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia natu mo palangit dohot tanon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ai ibana do mangenet patu sian jorgong. Saya do pakon mau jala asiro ham diau, ai pujung jala nadangol doau. Hodo ali Jehovah dihalunguton rohaku. Ale de bataku marhaposan tu hodoau sayunang pailau. Haleluya.
martang yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang para siroha na sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anak munasasadai. Dilehon hodo ibana humokop pami mamorsan dosa nami sahat tuhau na pinar silangi. Say patugu marohanami asa unangganggu rohanami makaporsiai hasesani dosa nami. Asa unang mandeli hami alani dosa nami. Alai asa posi tutu rohanami diasini roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak haholongan ni rohami. Amin. Tatangihon ma patik nirebata di minggu tasadarion ima sian patik parjolo sahat rodi pasap tuhon. Patik parjolo audo Jahoba de Batam ninna de batata dang jadi maraku pau bainommu de Batam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanommu manangaha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasan Aek na di Turuni Tano, yang gotunggabe si Sompaon manang sioloan, patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata, yang gosoture dalanna, ay honau humna dosogot akkana marsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onomari maulahamu nasa siulaumu, alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba de Batam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pena mangebati hutam. Ai di naunom ari dori toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di bahenido umbahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangaponmu donatorasmu. Asa martua ho jala leling mangulu di tano na nilehon ni Jahoba de Batam diho. Patik paonopon unak ko mamunu, patik papituhon unak ko mangalakup, patik pawaluhon unak ko manako, patik pasiahon
Unak poolo makatidakon hata na sututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Poha pandok ni debata taringot tu patik nasap ondo. Audo Jahoba debatam ninna debatata, pargogo na suatu dosan jala parimas, siluluhon dosan yamama tu pinopara, rodi sundut patuluhon, rodi sundut paupaton, pinopar ni akan nasugoro hadiau, alaya sidoro hakku di akan nomor ribu-ribu, akan nomor holong ni roh hadiau, naso mangalau si patiki, imasahatna, rak mangidogogo mahita lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pergogoi mahami mangulahon naombar tu patik ni. Amin. Tima dosata tujulu ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus di pangulu kami. Kami halak pardosa na dangolon rot julu ni habangsa habadiaumi manopoti jala mangangguk kondosa nami. Masai jojot kuarsahi kami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambainan nami naroai. Dang kuhaholong hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubain hami. Dibaheni tamado rimasammu, jala uhumammu hami, di hamatean saliling nililing nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham na godangi, mangido sian nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhuna. Sayurupi mahami paubahon rohanami,
Allah ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangulu kami dohot Allah ni guar munabadiai, ale Tuhan, saya si maroham di kami halak nadangolon. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot kasesan satok kindo hutadi koko alai papungok kumahomuse marhite-hite akka asini roha godang tagan di parpiar ni muruku kutabunihon bohikku satokin marado poko alai marhite-hite dengan basa saliling-lilingna asiaku ho ninna Jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debatana di Gijang.
Hata ni debata turpuk epistel di hari Minggon, ima sian sada Korintus sada, ayat 10 sahatro di ayat 25, tajahama maragati soring di ayat na perpudian non rapi tamajaha. Ai haotondo hata nataringot tu silangi di rohani akan nalaumago. Alai hagogon ni debatadui dihita nadapotan haluaon. Ay na tersurat do, wagohon habisuhon ni nabisuk, dalam hubolokon rohani paroha. Di dia mana bisuk, di dia masih boto surat, di dia ma parsinabul di tanoon, daga behaoton habisuhon ni portibion di bain debata, Ay mangihuton habisuhon ni debata, dan ditanda portibion debata, marite dalan habisuhon, gabe dihalomohon debata makaluahon akan aporseai, marite-hite jamita hoton. aina manggido tada do anggo halak Yahudi, jala mengalului habisuhon do ia halak Yunani. Alai Kristus natarsilangi do ujami tahun hami, pargasipan doi dihalak Yahudi, aotoan misi pelebegu. Alai di akan terjuwi nang Yahudi, nang Yunani, gabe hagogon debata dohot habisuhon ni debata do Kristusi. Ayu bisuk do haoton ni debata asa kajolma, jala gumogo hagaleu ni debata asa akajolmai. songoni masahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Taha tidakon maha porsiaot tai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tu mo palangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria naga begabian si Anton di Porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mati terpajal doi bana di hau pinarsilang, na tuat tu banua turudung ditanom, na mulak mangulu dari patuluhon, na manaik tu surga, lau hundul tu siamun debata Jehovah,
amanai pargogo na sohatu dosani. Disimai bana pai mamulak suku tu tanaon manguhumi halak na mangulu dot na mati. Au porsea ditondi parbadia. Jaladong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan abadia. Dohot dihasan dosa. Dohot dihatai namandok. Mulak mangulu sugut daging ni halak na mati. Dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Horas Madita Rapta Bigema Tikting di Huriata HKBP Romangun Minggu tanggal 3 Maret 2024 Partangyangan Week di hari Rabu tanggal 6 Maret 2024 masuk pukul 10 siawib Parjolo di Week Duren Sawit di bagas di keluarga Insinyur Robert Bungaran Simanjuntak Inang Situa Dr. Tanti Andriani Manurung alamat Kafling Marinir Blok AC nomor 20 RT 2 RW 10 Pondok Kelapa Jakarta Timur 2 Week Pisangan Gading Raya di bagas di keluarga Mang Situa Nyonya HP Sinaga Pinang Burnababan Jalan Cipinang Kebembem Gang 2 nomor 6 RT 10 Sada RW 10 Pisangan Timur Tolu Wik Rawamangun Sada di bagas ni keluarga Indang Nyonya Simanjuntak Buristohang Jalan Mustika 2 nomor 8 Rawamangun tempat pertangyangan di ruang Lukas 4 Wik Rawasari Cempaka Putih di bagas ni keluarga Indang Nyonya Tobing Boru Huta Barat Jalan Cempaka Putih Tengah nomor 10 pitu nomor 10 Jalan Cempaka Putih Tengah 10 pitu nomor 10 pitu Cempaka Putih di Wartata tersurat di hari Kamis tanggal pitu hari Kamis 2024 seharusnya di hari Rabu tanggal 6 Maret 2024 di hari Kamis tanggal 7 Maret 2024 masuk pukul 10 siawib Sada Wik Penggilingan di bagas ni keluarga Amang Pandita Satahi Maruli Panjaitan STH Inang Buruh Tagaol perumahan Balai Warga Klaster Lastein Blok F nomor 10 Jakarta Garden City Cakung 2 Wik Jatinegara Kaum di bagas ni keluarga Amang Situa Saut Taruli Pasaribu Inang Buru di Tonga Kompleks PLN nomor 2 RT 10 RW 2 Jatinegara Kaum Tolu Wik Pinang di bagas ni keluarga Amang Sumondang Simangunsong Inang Burus Tumorang Jalan Cipinang Baru Blunder Sada nomor 10 Sada Cipinang Pandidion Nabadia di hari Minggu Sadarion tanggal 3 Maret 2024 di Parminggon pukul 10 WIB di Patu Pahuriat Tado Pandidion Nabadia Tudak Danak Torop Nidak Danak Namanjalo Pandidion Nabadia 2 halak bawa Membahen Bando Dohot Bros Yan Kain di hari Rabu tanggal 6 Maret 2024 masuk pukul 10 WIB meringanan di ruang Timoteus di Patupa do kegiatan Membahen Bando Dohot Bros Yan Kain di Patupa Seksi Paropuan ni Huriata Manang SPH HKBP Romangun Seksi Paropuan Huria mengundang sude ruas paropuan asaro mandohoti acarai dohot biaya 25.000 jalaman dapot sada bando sada bros dot snack akaina nanai mandohoti asa mendaftar tu sekretariat SPH Inang Elfrida Simbolon paling lambat tanggal 5 Maret 2024 pukul 20 WIB. Pendaftaran guru sekolah minggu. Gereja HKP Romangun naik membuka penerimaan baru guru sekolah minggu. Pendaftaran ulang dimulai minggu ta sadarion saat tanggal 1 Maret 2024 dot syarat boy dijaha di arotas tikting. Ruas nanaing gabe guru sekolah minggu boy ma di pasat permohonan tu kantor sekretariat Kuriata.
Marsijalangan pandita dot ruas. Di minggu ta sadiron, minggu sadiron tanggal 3 Maret 2024, simpul parmingguon pandita liturgis dot panjatikting masih jalangan dot ruas di jolo ni pitu gerejata. Titing naing marbagas, titing parjolo. Sada naing manjalo pasu-pasu perbagas onma, marion irwan haulanan Tagalong, ruasnya kabir Romangun, wik Romangun sada, anaknya mata Weber Hotma Hutagalung, tubuh ni inata Bitang Roslina Herawati, Burpanjaitan Nahinan, Dohot Orwana, Elizabeth Jessica Osana, 3 Boru Panjaitan, ruasnya KBP Romangun, wik khusus, Boru ni amata Suryadi Liga, tubuh ni inata Yeni Irawan. Pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2024 masuk pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. 2. Naing manjalo pasu-pasu perboga sonma Glory di Kistompul ruas di HKBP Resort Sipang Padang Duri. Anak niamata Edison Cornel Bungaran Stopul tubuh ni inata Marta Buru Pangaribuan dot Orwana Hani Mega Renta Buru Napitu ruas di HKBP Romangun wik penggilingan Buru niamata Pargaulan Napitupulu tubuh ni inata Rosemary Prince Marbun Burisraid. Pamasumason di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2024 di gereja HKBP Resort Simpang Padang Duri. Tikting Paduahon sada naing manjalo pasu-pasu perbogasun ma Salomo Agus Tambunan ruas ni HKBP Romangun wik Kampung Ambon. Anak niamata Insinyur Hotdin Tambunan tubuh inatah Dalia Megawati Boru Pardede dot Orana Yulia Elvi Prada Bursianturi ruas ni HKBP Resort Taman Mini Boru niamata Manigor Sianturi tubuh inata Tiur Boru Pardosi. Pamasu-masuan di hari Sabtu siang Maret 2024 di gereja HKBP Resort Taman Mini Jakarta Timur. 2. Naing manjalo pasu-pasu perbogason ma Davi Renaldo Andreas Simanjuntak ruas ni HKBP Romangun wi Kampung Ambon. Anak niamata Situa Sultan Halomoan Simanjuntak tubuh ni nata Marta Agustina Farida Bursyahan dohot orana Elma Vera Nova Panjaitan ruas ni HKBP Tanjung Merawa, Boru niamata Panjaitan, tubuh ninata Rosmawati, Bursimamora, pamasu-masuan hari Sabtu tanggal siang Maret 2024 masuk pukul siawib di gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhata mana memasu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarulmobi di joloni tuhata. Namoding sada nah di hari Minggu tanggal 25 Februari 2024 nunga jumolo moding sahalak ina Hotmaida Boru Duluk Saribu umur 66 tahun hina baluhon niamata Darsono Simamora alamat Jalan Rambutan Blok Ki Opat nomor 33 Taman Pulau Indah Penggilingan Jakarta Timur wik Penggilingan tuudean di hari Sabtu Kemudian di hari Selasa tanggal 27 Februari 2024 di TPU Pondok Kelapa. 2. Nah di hari Kamis tanggal 20 Februari 2024 nunga jumolo moding sahalak ina Tio Delima Buru Huta Barat umur 85 tahun tinading niamata Situa Alboin Malau Nahinan alamat Jalan Tuparef nomor 20 RT Tolu RW Sia Pulau Mas Jakarta Timur. Kemudian di hari Sabtu 2 Maret 2024 di TPU Pondok Rangun. Tuhata mana mangalion lagogo dohot pangapulion di sudi keluarga na tininggalhon. Pilihan dot aka udut ni buah tajahama di harotas tikting naung pinaradi ni uriata di pasu-pasu di Batama aka barita masa dot ulon aka sifat bota bahen sangap di Gowarna. Songoni matik ting dihuriata minggu ta sadarion koras.
sonang marohata martangi yang mahita. Dame ni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuama nami nanami hanggidot iboto nami saluhutna. Nama dohoti permingguan di gereja nang marhite live streaming di bagas. Horas jala selamat hari Minggu mari dihita sudena. Hatani di batana mamakulingi hita di bagasan mingguta sadarion. Ima natar surat di pesalmen bidu sapulusia. Pesalmen bidu sapulusia. Mamukama sian ayat 8 rodi ayat 15. Pesalmen bidu 10 sia ayat 8 rodi ayat 15 atau dalam bahasa Indonesia dikatakan kitab Mazmur pasal 19 ayat 8 hingga ayat 15. Ujahama di bagasan hata batak. Songonom mahatan jabatan natar surat isi sundengaddo patik ni Jehovah tahu si pasabam roha si tongdo panidangion ni Jehovah dipabisuk do na tubok marroha tigordo patik ni Jehovah akasi palas roha pitado patik ni Jehovah dipatiur do parnidaan. Pita ni parsobaut tu Jehovah do na hotok tong. Asitonga do aka uhum ni Jehovah. Tigordo sudeda. Umarga do akai sian mas do hot sian sere palaki na godang situtu. Tumonggi do akai sian situa niloba dohot tanggulei. Naposoppe dapotan si paingot do hinorhon ni i. Gudang do upa ni na mangaradoti akai. Tung isi ma uboto akka haliluon say sesama dohot dosa akka na sohuboto. Palua mahuhut na posom sian akka hagijangon ni roha asa unang ahu dirajai isipe asa lias jala botor ahu sian pangalasion nagudangi ope sailomo maroham di akka hatani pamangaki dohot di pakatayon ni rohaki tujolo ni bohim ali Jehovah partano batu aku dohot siluluhon ahu ima sahatna di hamuama nami nanami nang dihita saludna ado padohan daktar bahen pinajongjong goni anggo sarong isina maol do pajongjok kon goni molo somarisi. Bahkan itu seringkali dikatakan hal yang sia-sia. Alai molo diisi goni i lam tu padat na isina dihutur muse lam tu tigor nama jongjong goni. Itu kan? Alay molo agak longa-longa do, longgar do, isina muramau medebu. Usema na di bagasak guni i. Di bagasan ngulut tapi songoni. Daktar bahe jolma dapotan dame dapotan habis suhon anggo so majakon aturan ni debata
manang hata ni debata. Dia tidak mungkin bisa hidup dalam kebenaran, damai, sejahtera, dan sukacita kalau hidupnya tidak diisi dengan aturan-aturan dan firman-firman Tuhan yang menjadi terang hidup. Alam marhite aturanima Jepang dame. Ido hinarikot ni aturan dohot uhum di ngolutang. Kita lihat apa yang terjadi di sekitar kita ketika tidak ada hukum dan aturan. Molo sadong ruhut-ruhut, molo sadong aturan di sarana di Halak Timur, manang di Hita Indonesia, berjalan di sebelah kanan atau kiri? Kanan atau kiri? Kiri. Alai molo di pasomal markendaraan. Diak kamanami nanami na sian Eropa. Di pata bingung do, molo ngasomal menyupir di son, tiba-tiba menyupir di Eropa, merhua, maralo. Molo hita merdalat sebelah kiri, molo halakan sebelah kanan. Terbingung do. Molo sadong aturani. Dibuan aturan nasianan, aturan tuyu na di sonon. Manang dibuan aturan nasianon, tusan. Aduh na terjadi amang inang. Masih toboman. Tabrakan. Tapola daw muse. Somal na hitam berdalan agak santai. Kaya kami 7 tahun na lewat ro lao dohot perdijabu dohot yanakon tu Hong Kong dohot tu Macau. Jadi backpacker do kami natulu met do pe dan lagi beta ay merdalan di hitaon santai do merdalan di tiki merdalan ni kami ay merdalan pakai akomodasi umum do transportasi umum makurus do merdalan atau alak Cinai jalan mangap pi gudang-gudang tarsonggok pahami holan hona tobis matoros holak hona tobis halak hatop merdalan sia jolo do sia pudi bamolo so hati-hati ibasa diri dona natinggang. Aturan itu sangat penting dalam hidup kita. Tetapi di dalam aturan kehidupan dunia ini kadangkala tidak konsisten. Ruhut uhum nadong di portibion sipata puido di pamunggil-munggil. Puido adong istilah like and dislike, suka atau tidak suka. Molo solomoro hana atar ripalebba mauhumi. Atar so ditangihon, atar so dibereng. Alai mololomodo rohana. Puido di papeok-peok, diputar-putar, gabi senjata. Ido ubahenna say jot-jot, maol jongjong hati goran. Molo holan mameop ruhut ni portibi. Alai di bagasan minggutta sadarion. Di pabuado. Bohado ruhut uhum ni debata. Hata ni debata. Natigor situtu jalan nasikop situtu. Ito gihod do hita. Amang inang. Mangida. Ruhut ni debata. Marhite pesalmen 10 ayat 8. Rodi ayat 10:5.
Di Papua di Sundenggat do patik ni Jahoba tau si pasabam roha. Sundenggat do patik ni Jahoba. Firman Allah itu adalah baik. Firman Allah itu adalah sempurna. Dan firman Allah itu mabahen roha sabam. Meneduhkan, menyejukkan, memberikan ketenangan dalam hidup kita. Kenapa? Karena ada keadilan di dalam firman itu. Tidak ada keraguan ketika firman ditaburkan sebagai orang percaya, nasa naporsea, ditiki nama nangihon hata ni debatai, dan ganggu rohana. Alaha ala adorang soma jaha hata ni debatahita, adorang so manangihon hata ni debatahita, jauh mato di perbadia mangarajai roha asa dingani roha nang pikirata. Jadi molo halak nama nangihon hatan debata molo gabi tubuh do ganggu ni rohana nasa dijuido todi perbadia dang dipangido ido bena saya di bagasa rohana tubuh mah ganggu ni roh ay toho do hatai toho do on munggil may bana lam gudang di cahai bana hatani debata, lam gudang di jaloi bana hatani bata, ruhut-ruhut debata, gabe lam ganggu rohana. Berarti kita sakit. Ketika kita menerima firman, semakin banyak kita terima firman, semakin tidak damai sejahtera hati dan perasaan kita. Berarti posisi kita dalam keadaan sakit. Tapi ketika kita menerima firman itu, seperti yang dikatakan dalam ayat 8 itu, semakin ada damai sejahtera, semakin ada sukacita, semakin ada semangat baru, semakin hidup kita dicerahkan, diterangi oleh firman itu, maka firman itu menguasai hati dan pikiran kita. Isod do hasisikop ni hata ni debata. Siani nang idauta di hamu amanami inanami. Marhite hata dohot uhum ni debata ditugu-tugu do hita tu habisuhon dohot tu kebijaksanaan nadinggan, bahwa dengan hukum Tuhan, firman Tuhan mengajak kita bagaimana hidup yang benar, bagaimana hidup yang penuh dengan kebijaksanaan. Karena dia memberikan pengertian bagi orang-orang yang kurang pengalaman. Manuturi ngolutta. Ise horar na mga rajumi diri na naong berpengalaman di hasianganon. Kalaupun ada orang yang sedikit bersombong, saya bisa kok, saya tahu kok. Ala ingop ma, lam gudang tadok saya tahu, lam gudang do naso binoto ibana. Semakin kita mengatakan kita tahu, pada dasarnya semakin kita tidak tahu. Setelah kita baca, baru kita tahu, kita katakan, oh ini rupanya. Habisuhon nasiat debata marhite, patik ni debata marhite, hata ni debata, manugu-nugu hita, tu
pemandu hidup yang benar. Manugu-nugu hita, marorot hita, mengarahkan ngulutta, pohado ngulu nasitongi. Bahwa melalui firman Tuhan, hukum Tuhan, membuat mata angin, membuat penunjuk arah, membuat jalan kita dipagari supaya tidak tersesat, supaya hidup dan perjalanan hidup kita itu benar. Marorot kita, marhite uhumi. Asa unang lilu di bagasan ngolutta, asa unang madau hita. Ido bena ikor-ikot do molo naing tigordo molo naing sitong do ngolum, manguluma di bagasan hatani debata. Tidak ada yang lain. Namangihut di do molo tarajumi do habis suhur nasihat debatado marhite hatana. Ibana mangalehon pangatusion na denggan taringot tu na dihalomohon debata. Bahwa firman atau hukum Tuhan yang memberikan kebijaksanaan membawa kehidupan kita dalam pemahaman yang mendalam tentang kehendak Allah. Ahadona di halomohon debata dingolutta. Ini seringkali terbalik, amanginang. Seringkah kita merenungkan dalam hidup kita apa yang Tuhan kehendaki dalam hidupku? Tapi sering kali kita mengatakan, Tuhan inilah yang ku kehendaki. Kita sering kali ingin dimengerti, kita sering kali apa yang kita kehendaki itu dilaksanakan. Tetapi kita jarang memahami apa yang Tuhan kehendaki dalam hidup kita. Karena ketidakpekaan kita. Karena itu melalui firman Tuhan, kita diajak untuk semakin dalam memahami apa yang menjadi kehendak Tuhan. Ahadona di halomo debata di ngolutta. Ima naparjolo pature pangalahom. Perbaiki hidup. Unang gabe hebit na sodenggan. Pature pakatayommu, pature pangalaho ulaummu, unang songon horbo na dikubangan, lam tu godang na aek, lam tu menak na ibana, digulu-gulu ibana gaboi. Lam tumadabuna jolma tu dosa doho pangalahon ni dosai menak ibana dirajumi ibana pangomoan. Hati-hati hidup kita. Kita diangkat dan dipanggil untuk menghindari dosa dan kesalahan dan pelanggaran melalui menerima dan mengenal firman hukum Tuhan. Dapat uluhot didok hata manang uhum debata na mga leon habisuhoni. Iba na manugunugu hita laho menyelesaikan masalah dohot tantangan. Amanginang dohot kita saluhut na molo uhum na di Portibion adong do istilah revisi. Undang-undang nomor sekian revisi. Tu 5-10 tahun naro. Revisi dibandingkan. Berlaku sesuai dengan situasi. Alai molo hata ni debata, uhum ni debata,
Dan adong revisi di si. Manotong do uhum ni debata. Semulanya sahat tu ujung ni portibion hot do uhum ni debata. Dan adong istilah marsangga. Ini bedanya antara hukum Tuhan dengan hukum dunia, hukum manusia. Ahape perilaku ni jolma, ahape na diadopi di jolma, adong do solusi na marhite hata ni debat. Tak kaya di si. Hatai, uhum debatai, dibandingkan. Asasian ni botota amang inang. Ia hata ni debata, hot do tong najolo sahat tu nuaing ai sonak ka nama tua akadamang do dainang da tua nami nang gudang umurna molo di jahamu di sekolah minggu molo di ngotamu di sekolah minggu di jahamu umpamana ai songonot do holong ni roha ni debata di portibion pola do anak na nasasadai ilehon boha do among inong di kisikola minggu na jolo hamu tonari pumuna haduan di kimar natal di dokos songoni adong do berubah hata ni debatai adong do berubah holong ni rohani debata berubah do lam tu gadena kana jahat pe multidimensi berubah do holong ni debata tidak. Songo dia padoha muna mula do penini manang nono muna marliturgi tujolo ido dido hapinga sudut molo nini hamu yanak muna pahupu muna nini muna omana ni dok marhua molo satu namar nini marnono mangihut mangodok ngodok itu kau sotung tarpurung satu sukacita dalam hidup kita semua itu dari mana? Dari hukum Tuhan, firman Tuhan yang tetap memberikan jaminan kepada kita. Napa duahon ditug-tug do hita marhite hatani di batahon asa mangat tusi. Di mata ringot tu ruhut aturan debata nati gordoi jala mabahen las niroha. Hukum Tuhan adalah kebenaran dan memberikan kegirangan sukacita. Karena dia murni. Ruhut manang uhum de patama bain las niroha ganupa lak na mangulu di bagasan hatai. Mabahen las rohatta. Pola do di dok las nirohatai di pabua marhite hatani de bata adong janji haluaun marhite uhum ni de bata. Adong dilehot disi hase saani dosa. Daktuki bejol mana mangulu di bagasan hatan di mata. Orang yang hidup dalam hukum Tuhan, firman Tuhan, tidak layu lagi. Tidak hanya selalu tertunduk lagi, tapi dia mampu tegak. Dia mampu berdiri. Karena apa? Karena hukum Tuhan memberikan sukacita. Karena hukum Tuhan memberikan kebenaran.
out sugari dangadong kebenarani ra amanginang dang tarbahik kita malua sian dosa. Dang tarbahik kita pasidikon baru humat sogot. Dang tarbahik kita marsidalian di jolo ni debata madok ali Tuhan songon hatamido girgirdo toddi galedo anggo daging ay nasa nagalido dagik ko Tuhan uben na sa mardosa tao mulu galido dagingi sodangi marite hata ini debata asa unang gali ido benna asa dungot toditai asa dungo Oma nama bain las nirohat tamang yang karena hukum Tuhan dinyatakan dalam kebenaran dia memberikan kegirangan atau sukacita. Napa tuluhon di do marhite hatani debatai umarga do hatani debata sian saluhut. Pola do di dok dia 10 sadai umarga do akai sian mas doho siap sere palaki nagodang situtu tumonggi do akai sian situa niloba dohot tangguli. Ya mua manami nanami. Kenapa pemazmur membandingkan hukum Tuhan dengan emas? Kenapa firman Tuhan dibandingkan dengan harta yang ada? Mas dohot sere. Nabarjolo atu satta molo sere tidak konsisten harganya. Mas tak konsisten. Ido bena molo akana tua nyonak dak boto akka inong nami natubua ditiki poso nasida. Ido bena dong istilah mas di kaleng-kaleng, kaleng susu. Alaha. Songonon, akan nama tuon, akan itu tuon. Tapos rohana tubang. Berhua di tuhor mamas. Manang na 3 gram, manang na 3 mayam. Mulu di dopak. Hutatan, mayam dote. Manang na 3 gram, 3 mayam. Dung dituor di dia ipakai do idung lansia daun isi mamake kaleng-kaleng mamake ido kan ba idung lansia na ibudi isi mamake kaleng susu tu dia bibain Igeli matano dituruni pudu bani. Ihurak. Pamasuk maisi. Ditutup rabat. Mulusui ditidi dohot eme manang boras. Asam marhua. Dadana. Mulu marhu sorotik borason. Berarti adong manigati. Ape songon nakin. Guni na kosong. Maol pa. Pajongjongon gabi marhusor gabi sono matana ala say marhusor matunggunion ala ganupari di tekongi mabahen lau lopan idahan mas tidak konsisten harganya dan mas kadangkala membuat kita was-was yang nyaman. Serepe semua nih yang nyaman. Kita memiliki
Songonai do godang situ tu sangat banyak. Dalam tu godang namas nisada ina manang keluarga manang ama lam tu so no na mo modom. Neng mate pe maul. Neng mate neng jupang do Tuhan maul. Alaha. Alamas na dipikiri. Ama disukun. Neng mate-mate ne sada ina. Neng mate-mate ne alani marsait sada ina. You know, ni dapat kemak. Bah, ngabulus roham, ay ngayson hosam, mokyokik. Ay unang majo mate au. Dakku babu adope, tu pahopuku, tu yanakokku, tu boruku. Di dia nahusipas sude salilingon. Maol cupang doho Tuhan Allah dang di pabua dope di lopit-lopit ni ahana songket nai di bayi ni bana korung na ala ngago be takar susui Indomili ngago be mas naisi di pabua di son umarga sianido debata mengajak kita bagaimana dalam hidup kita menempatkan hukum Tuhan lebih daripada harta dunia ini, lebih daripada kekayaan yang kita kejar, lebih daripada harta yang kita gantungkan hidup kita. Hukum Tuhan, firman Tuhan bersifat menghidupkan kita. Didok tumonggi sian situa ni loba dohot tangguli adu tangguleon molo loba situa ni loba naung dibaturun diporo baru pamasuk marborngin pamasuk matu botol alai molo tanggule berdua sian sarang nai dope di poro murni hiat dope damar borngit dope tonggi sudah manis madu yang bermalam ini lebih manis lagi daripada yang ada di botol itu, lebih enak lagi. Rajarang dohita mangalang loba dohot sarang nai. Kecuali kalau pergi kita ke peternakan lebah. Jarang kok. Nah baru-baru. Tabu. Lu nggak tabui. Alai tumabu do hatani di bata. Tumabu do di pabua di beragasan hatan di bata sedarion. Uhum di debata, aturan di debata. Firman itu sungguh indah. Firman itu sungguh memberikan dalam hidup kita penguatan. Untuk itu bagaimana kita melihat dan menempatkan firman Tuhan sebagai harapan hidup kita. Adong tolu hal nanang sigatata marhite hatan di debata sedarion. Nabui peopota buanota tuganuk bagas tabe tungoluta siap hari. Ditogu-togu do hita napar jolo sahali. Marilah kita memuliakan dan memahami firman Tuhan secara sempurna. Uhal lului hatani debatai di bagasan ngolum. Uhum ni debatai di bagasan ngolum. Sikop bahen di ngolum. Karena kita tidak mungkin hidup tanpa firman. Dapat dua hon. Bahemma uhum dohon
patik ni debata dohot hata ni debatai gabe habisuhon bingolum molo ganggu roham molo marsak peho urang tudongam mualuhon buat bibeli lopit tanganmu martangiak ko caha marhite hatani debata asa dilehon rohana patas tuhit mampu mahita mengalusi saluhut namasa di portibio napatuluhon si buanota bahemma hatani debata patik ni debata uhum debata umarga sia sudirtam sia sudi hamorammu sia sudi habisuhommu molo binahemmu songoni dapo tamaho silas niroha namanoktong tingolum. Di tiga hal itu mari kita renungkan firman Tuhan, kita memuliakan dan memahami firman Tuhan secara sempurna, kita buat firman itu sebagai sumber hikmat dalam hidup kita, dan kita buat firman Tuhan itu lebih daripada segala apa yang kita miliki, karena itu yang memberikan sukacita. Secara khusus kepada keluarga yang membawa anaknya untuk dibaptis, Topet sada keluarga dua anak kona nanang tardidi nunga di jalo hamu hatane debata nunga di jalo hamu tugas nasiat debata dina di palumeo debata yanak kotu hamu asabui mabain lasni rohamuna bahem mayanak komuna mangulu di bagasan hatai dia ladang bui holan yanakon naing dapot dihamu lasni roha naing dapot dihamu dame naing dapot dihamu hagugoon di bagasan hatai mahamu mangulu tang terbaik kita pajongjok kon goni anggo somarisi tak terbaik kamu madaboton lasni roha dame dohot pakirimon nadinggan habis suhon molo madau sian hatai sendiri Tuhamu maganaga betiruan parjolo tuyana komuna mangulu di bagasan hata ni debata marhite hataima pagudang-gudak kamu danaki asa sikop las nirohamuna. Amin martangnya kita. Mau lihat tema Tuhan liak kapanugum di bagasan ngulu nami marhite uhum atik hatam nabadiai nama bain las nirohanami nama baik kami margogo napatauhok kami mandapoton na duming tuho mau pasat kami Tuhan saluhut parsauran nami pasu-pasu ma Tuhan pasu-pasu amanami nanami ruas ni huriam hau mana mangalihon gogo dami nang las ni roha mangulu mana sida di bagasakko dalam marulu-pulu mana sida mangidahi nadinggan ni basam debata pardinggan basa tuho mau pasat kami akaruas ni huriam na di bagasan arsak habut ni roha parsahiton tugu-tugu ma Tuhan lehom ma pangapulion na sumurung yaka na marhabot ni roha na di bagasan ima di keluarga si Mamora Guru Duluk Saribu keluarga Malau
buru Huta Barat debata pardenggan basa saluhut peparan ni na ditadikon ala ni hamatea apu lima Tuhan satu mibu tarapul nasida jalan margogo laho mamuji-muji ho takas ditadda nasida pakirimun na mangulu pasu-pasu na di bagasan pergumulan ni ngolu asa Tuhan mana mangalehon gogo dohot silas ni roha pakirimun na mangulu mandapoton akan nadinggan di bagasan ngoluna pasu-pasu nang napeat di rumah sakit manang dibagas na dibagas sa parsahiton yakama nami inanami hanggi bota nami nam pihak marsahit ima amang sitwa MH nenggolan manipan si marmata nyonya Puka Huta Barat Burtabunan Samuel S. Rasitorus amang evangelis Marsius Siahan Ferry Gustav Taruli Panggabean Baharos Tambunan Nyonya Pasaribu Borus Tungkir Nyonya Utagaol Borus Simanjuntak Jericho Sihombing Vera Hanson Batubara Palti Sinega Nyonya Siahan Boru Panggabean Rumintang Boru Tasoid Rustioria Boru Sitanggang Nyonya Kasimanjuntak Boru Siagian Barita Hutsasoid Tambunan Hutagaol KM Sihombing Nyonya Silalahi Boru Samosir Pantun Huta Barat Josia Manurung Mutiara Manulang Nyonya Tabarat Boru Jaguguk Beni Marpaung Amang Sintua SP Hutasoid Las Maria Boru Panjaitan Ferdinand Sitanggang TP Simanjuntak Esterlina Boru Simanjuntak Nyonya Baster Manurung Boru Aruan Amang Sintua Daulat Sitompul Ape ho matangamu na badiay Tuhan mga leon ay saron na sida. O matuhan na mga leon halongangan din na sida. Asa dapotan las ni roha marhite hama malum ni sahib. Dia kalas ni roha ni ruas ni huriam. Na marulang tahun. Baik ulang tahun na ditabaw ko umur. Nang ulang tahun pernikahan. Pasu-pasu ma, lehon gajang ni umur, lehon lakasilas ni roha, nang namarlas ni roha, nang majalo pasu-pasu parbagason. O matuhan, na gabi ujahan pardongan saripion na sida, asago dame nang las ni roha, suang songoni nang ruas ni huriam, na mabuan yanak kontar didi, di bagasan las ni roha nasida mabuan yanak kon nasida tijulum pasu-pasu matuhan say magudang di bagasan pangaramotion ni totim dohot habisuhon nasiako pasu-pasu huria makabipiraw mangunon dohot sude parhalado ng ruas di bagasa pangaramotion mo masude parhalado ni huriam dohot ruas ni huriam ihot ma di bagasan todi nama si hahulongan asago dame pamujion do parsobahon nami upasat kami ma parmingguan namion olan mga sahot Kristus Yesus martangya kami amin marede mahita upasat to pilihan Masa
Di hamu nami nanami na masuk mahita tu ibadah padidion danak atong kabarade marohata suang songoni nang di ayat 2 non jongjong ma natoras na mabuan danak tardidi tapuji matu hatta marhite de nomor 146 ayat sada dohot. Martang yang mahita. Aliama nami na di banagijang narodo hami tujulom mabuan danakon sayasi maruham jalo manasida gabi anakonmu pasu-pasu jala pargugoi manasida mangyahi hanguluan sogut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu aka dongan na mabuan dana sidi di honoton tangi ho kamu mahatan ni Tuhan Yesus lahu mahamu tu liat ni portibion ni namadok aka sisianna podai hamu ma saluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama dohot anak dohot todi parbadia ajari hamu manasida mangarado ti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingot ma, say donganok kudo hamu ganupari, rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manang ise na porsea dohot ni didi, dapotan hanguluan. Alain naso porsea hona uhum sogut. Tangyok kamu madohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buan dana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai di picang akasisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesusi sugu marohana di ma. Luas hamu ma akad dana kiro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songoni do harajaon debata. Na tutudo na hudokoto hamu. Manang ICP anggo sosongon danak ibana majalo harajaon debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akadat danaki. Dia pehum matangan natu nasida mamasu masu nasida. Atong di hamu natoras nama buan danak lautar didi hati dakok kamu majolo hata hapor seotai rap ma hamu madok au porsea namulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surga di sima ibana
au Porsea. Atong alusi hamu mahata na husukuno tu hamu. Di pangido hamu nuaing di dion akadat danako tu bagasan ni nahina Porsea muna alusi hamu. Beha naulo do hamu mamudai anak komunaun asa diboto jala diuton nasida hata ni debata alusi hamu. Naulo do hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huriat Protestan asa gabe ruas na mangul nasida di Tuhan Yesus Kristus alusi hamu. Atong tapasap manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai Roma hamu tu jolo. Ali Jason Gevariel Pakpahan Udi di mahotu bagasan guarni di Bataam dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohotu bagasan guarni todi perbadia. Amin. Ali Gavin Morales Pakpahan Udi di mahotu bagasan guarni di Bataam dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohotu bagasan guarni todi perbadia. Di pasu-pasu Tuhan de Bata maho di habu montu bagasan harajaon de Bata olat nion rodi saliling nileling. Mare de mahita sian buku de nomor 145 ya sada las jongjong mahita salutna. Amen.
martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasatami akadat danako tuho. Jala di jakokodo nasida gabe anakonmu. Marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida. Di tanaon jala gabe panean di hanguluan nasaliling nililing na. Asi maroham. Dohot dia kanatoras ndak danakon. Sai pargogoi jala ajari manasida. Manogu-nogu dak danakotuho. Asarap nasida taruli dia ka arta ni harajaumu. Tapa sahab ma peliata tua dopan ni debata. Ale debata manami na dibano kijang. Odo haroroan ni saluhut silion dehon na dinggan. Dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasatami masian na nilhomi tuhami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa uparhasia kami pelianon. Pati bulon narajaunmu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gorang ni silian lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama nami na di bano kijang sai pinarbadi ama goarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saud malomo ni roham di bano tongon songon na di bano kijang. Leon matu hami sadarion hanguluan siapa hari. Sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa Tuhami. Unak kami tugi untuk pangucunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame dohot las ni roha jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho jala sima rohana midaho di dopakot Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaur homa damena tu todim. Amin.